Epiñizge aqşam şerif hayır olsun, orazalar Alla qabul etsin. Men bir ibareden başlamaq isteyim. Bu ibareni Rumıniyada, Köstencede 101 yaşında Alim efendiden eşitken edim, Allanıñ rahmetinde olsun, o, bizim belli adamlardan, Qırım içün apislerde yatıp çıqqan adam edi. Onıñ bir dörtlügi. Halqqa hızmet etken, Haqqa hızmet ete, dedi. Ne qadar büyük bir ibare! Halqqa hızmet etmek, bu qolay şey degil, amma eñ savap şey, bu halqqa hızmet etmek, Vatanına, milletine, sanatına, ilimine, edebiyatına, milletni millet etken bu hususiyetler, til, edebiyat, şiiriyet. Şimdi tilimiz ayaq tübünde. Er kes başqa yabancı tilde özü fikirlerini añlata bir-birine. Yazıqlar olsun. Biz yufaq millet degil. Men bu söznen asla razı degilim. Çünki menden yahşı diasporanı bilgen arañızda yoqtır, desem, yañlış degil. Bütün 30 yıl sovet devletinde qayda bar edi millet, onda yürdik. Ondan kelgen soñ on yıldan ziyade Qırım ansamblinen bütün diasporanı, Rumıniyası qalmadı, Avropası qalmadı, Amerikağa barğance milletimizni kördik. Balaban milletmiz biz. Biz bilmeymiz özü sayımıznı da, özü qıymetimizni de bilmeymiz. Men şiir dediler, amma men şiirlerimi oqup başlasam, Közümden yaş kelir. Onıñ içün Şevket oca menim dostum, qomşum. Alla Teala er şeyni qalbine köre bere eken. Maña bir qomşu bağışladı Alla Teala, baqıñız. Em filolog, çıqamız saatlernen Salğır boyu yüremiz, dertleşemiz, tilimizni, medeniyetimizni, er şeyni. Buyur, Şevket. Selâm aleyküm. Aqşam şerifler mübarek olsun. Men bu şeyge azır degil edim, doğrusını aytsam, amma şimdi bir közlük te taqıştırdıq. Biz şimdi bir Rustem ağamıznıñ Ne içün keldiñ bu dünyağa şiirini tilge ketirmege baqayıq. Neçün keldiñ bu dünyağa, milletnen bir olmasañ, halqnıñ müşkül alın körip, oña qol uzatmasañ? Neçün keldiñ bu dünyağa, insanca yaşamasañ, vatandaşıñ yarasına melem olıp olmasañ? Neçün keldiñ bu dünyağa aq-qara ayırmasañ, aqsızlıqqa qarşı turıp, aq içün çalışmasañ? Niçün keldiñ bu dünyağa, dinde qaviy olmasañ, tapqanıñnı gizli aşap, açnı da toydurmasañ? Niçün keldiñ bu dünyağa, Vatan qayğısın çekmeseñ, millet yavğa talanğanda oña yardım etmeseñ? Eşiñiz. Bir daqqa, bir daqqa. 17 senesi Çoban-zadeniñ taqdiminiñ on yıllığı olğan edi. Men o taqdimge bağışlap bir şiir yazğan edim. Bu programmada yoq edi, amma lâyıq körem bunı oquğanıñıznı. Oqumaycaz? Ber maña. Bu yazılğan alfabe meni tekaran şaşmalata da, bunı ocam internetten alıp keldi, rus alfabesinde degil, biraz zor. On yıllığına bağışlanğan bu Çoban-zade taqdiminiñ. Bunı men on yedide yazğan edim, amma Resulni böyle yapqanlarından soñ men bunı, demek, çıqardım. Qarasuda büyük bayram. Er yıl mayıs ayında yurtnıñ eski yurtnıñ eski merkezinde Ulu İpek yolunda dünyanıñ çoq yerlerinden taqdirlene insanlar, mukâfatnı qazanalar. İlimde üstün olğanlar. Yıllar keçe, sıra-sıra, alimlerimiz ep arta. Maşşalla Refat oğullarına, bu yükni olar tarta. Resul, Ekrem, Remziler Vatanğa erte keldiler. Yapqan savap işlerinen bütün Qırımğa belliler. Qara sudan yigit çıqar, bu ibare pek kâmil. Milletine hızmet etmek, bu qolay bir iş degil. Sağ oluñız.